Nah, banyak sudah. Nak habis. Habis ya. Belum pada bangun. Udah yang jam 4, jam 5 soalnya.